Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 15, versikulo 6. Agtalinaed ti sanikwa dagiti nalintag. Nga mapukaw ti sanikwa dagiti managdakdakas no dumtang ti didigra. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok ditoy drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya ti kunam lakay? Adda manan mang kontrata ken ka? Adda bakit? Kahit dakkel a project na ito eh. Iso asigurado a dakkel met ti makikbak ko. Mga manungay. Diyak may baga. Ti maipanamnama. Mapadakkel tato'y balay ta. Ay na, nagsayatan no kas talakay. Dayta ti arapaap ko. Ti agnaed iti dakkel kan napintas a balay. Kasapulan nga usaran ti panunot. Tapno umasinso ti biyag. Sana kasla ka ni pare Ruben na nagbalin abos ko idi. Aginda dalos. Anya nga ita. Marigrigat pa lang. Hindi na pa napadakkel ti balay na. Idin to adata. Dakkelan ti balay ta. Imbaglakit din, tadaras ka nakasursuro. Kat nagbalin kamutan a kontraktor lakay. Ita, inatiw mo ni Ruben. Ad-adun ti mang kontrata ken ka. Una bakit? Kasano, ketsak ti kayat asumurutan dagiti nalalaing at trabahador. Tadakdakkel ti pasweldo. Kasano, kat kunamot nga aginda dalos ni Ruben. Di na kayat asauran dagiti nagkontrata ken kuana. Di na katamo ti agbyag ah. Saan mo't abantayan dagiti ng kontrata kan kuana? Agam, kayat namat ti agpakabayani. Isursurok ide adagiti nalakalang a materialis ti katangan na. Agam, di namat kayat. Talagang agsuswerte ni Danilo bakit? Dakkel abala di project na. Saan ka di anak ko nang? Nga adda anomalyang aramidan na? Saan pa'y ngamin anatiliwan? Iso nga adulat ta ti mga lakin kuana. Baybay amlatan lakay. Uray na awanan ka iti tao, tas simurot damatan ka ni Danilo, amom nga awan madi nga aramid mo. Unmat ka diya. Uray basit kam sana konkreto ti balay ta. Tinapatag, nadalos ti konsensyak. Awan inagrabyadok. Awan sinaor ko. Nakitak ni Danilo ija istaw. Ipaspasikat naman ang tibaro a kontrata na. Inatiw nakakanaw na sigud abus na. Bayan yulat ng tatang. Anyang arot ngayon nukas niya ti katatao na. Di pa'y mabagbagaan di asawa na. May sama at amang idaydayaw iti asawa na. Ket amo na ti aramid nila kay na. Kay kayat ket dinibagat na nukas niya adakkel ti eremit nila kay na. Para makita nuag na nayon ti panagswerte na. Nga uray adamat anomalyang aramidan na. Sapay lang ko mata, makaamiris to ni Danilo, tatang. Kaasimat nagitiluklukwan na. Agtaltalak dalaunay kan kuana. Manong Danilo, ang mga numabalin asikat ti mga ramid iti kusina mi. Kaya't ko ngamin apadakkelan. Ay, pasensya ka nating Ang dakkel ti project ko ita. Iso Jack Masango. Kasta ka di Manong? Ni Manong Ruben latang arudan ti alaga mang kontrata. Ay, kat may mayat pa Doon ni Ruben ti alaim. Dagita at trabaho ti maibagay kan kuana. Taurag may salang amang trabaho. Angam kayat na nga ta Manong? Awan mo trabaho na ita. Iso patsak, akayat na dayjay. Manong Ruben, awan ka di ti aramidam ita? Awan nga rodaning. Tambay ti tao ita. No kasta, amangan no kayat mo asikat ti mga ramid iti kusina mi. Kayat ko ngamin apadakkelan. Sige ading. Total, awan mo't araramidag. Kaano ka di mabalin ka mang rugi? Urain ton bigata natin ko. Sige nga Rod Manong. Umay ka ijay balay inton bigat. Tapagtungtungan tamatan, numano ti tangdan mo.
Talaga mat nga ano samlatan at trabaho ti kusina ni Yumi niya. Awan mat nga min mangalakan kan. Takas ano? Ket awan mat maaya ba makadwam tanagbaba mat ti pasweldom. Ano saklatan ti kastoy pare? Tinapatag, nadalos ti trabaho. Kan saan ko ako kupitan lagi ti kliyente. Ay sos, kastamlatan nga ginggat matay ka pare. Usaram ta utak mo ah. Agdumatay ti panirigan iti biyag pare. No sika, ket kabaalan ti konsensyam ti mangloko iti pada matao. Siyakat saan? Isursuro kay ti pagsayatan, nagadupay lang ay bagbagam met pare. Saan ko akasapulan ti pannorsoron pare? Iso ang mabalin ka di? Lumabas kalatan, tanay, mataktakak iti trabaho. Ay, una yun, Hazel. Medyo ato day talablaba ama. Ngam, gal-gal-galam kit din. Kapilitan Taawan mo't ngamin washing machine mi. Unay kat day ta na kinarigat ti panagbiagyo. Kabailak mo't ti aggalgal. Tabado milaang mo't kanila kay ko ti lablaba Kasta ti ko tawan nga rod washing machine nyo. Iso nga an-anusam ti aggalgal. When anusak ti aggalgal. Nasaysaya atan ti kastoy. Ngam tay adda washing machine ko, ngam nagtaod mo't iti tinatakaw. Naglastog mo tanda dya, Hazel. Kasla damot itang tangsit na. Apay aya. An-anusan na kanong igalgal ti murangda? Nasaysayaat ka nun ti kasjay, ngam tay ada washing machine na, ngam nagtaod mo't iti tinatakaw. Agpada na karot iti asawa na nga agindadalos. Nabainanak iti baga na lakay. Saan na ka nakasumbat a pulos? Kasjela ti sa una ah. Angam kinapudno na. Napalalo ti apal da kadata. Mabali na kasta. Ikumparam mo't ngamin ti balay da iti balay ta. Una, umapal day jay a Hazel. Iso ako nam a pinabaynan na ka. Nagbiit matan ti panang trabahom iti kusina mi, Manong Ruben. Kat nagtulagan tamat nga inaldawan ti panang pasweldok kan ka. Nalakalang ba't iti impaaramid mo, ading? Kat gapo iti dayta, nayunak ti tangdan mo. Jak namnamaan na malpas mo adagos. Saanin? Numanong nga aldaw ko ang nagtrabaho, isulat at itid mo. Jak ngamin namnamaan na malpas mo adagos. Mabain kan samat kanyak, iso nga inalistom ti nagtrabaho. Awan sinayang ko nga oras. Taamok mo't na nagbandugam ti itangdan mo kanyak, ading. Isa sana na masapol ang nayunam ti itangdan mo. Tagpapada tayo mo't ngagsapsapol iti kwarta. Kasta ko maamin na trabahador. Sige nga Rod Manong, no saan mo nga awatan ti inayon ko? Si kanto man ang ti alaak no adda ipaaramid ko dito'y balay. Agur-urno ngak paikat. Takayat ko apa ekstensyon ang ti balay mi. Anya nga pare Ruben. Nalpas manan ti impatrabaho kan ka ni Yumi. Awan man ang trabaho. Anya ngay nga rod pare. Talaga kasta ah. Umay kalangan kanyak. Agam sikan ti taok ita. Pagyaman aklangan pare. Ang jakayat amadadal tinagan ko. Kasano ko maamadadal tinagan mo? Saan na wardi-wardi ti trabaho pare? Noan niya ti binayadan ti kliyente. Iso ti ma-purchase. Saan na rin ba nga tipidon na iti materyales? Ay di napakibiyangan ka dagiti diskarte. Sika nga men, awan apolos ti diskarte iti panagbiag mo. Ay no di mo kaya ti makikadwa kada kami. Di saan lang. Sika lang arudon ti tultulungan, sika pa iti napannakal. Awan mo nga rin ipannakal mo. Ay, papapintasan nyo man gaya man ti balay audyoan. Aywan atata, ngamin, amo ni Danilo ti ar-aramidan na. Ay katuna. Amoy mat siguro no nasaya at no saan ti aramidan niyo. Tabak-bakatan kan laklakayan kayo matay. Ay natata, amok nga umapal kayo laeng. Ngamin, jabalay ti anak yo, pulos nga awan nagbaliwan na, manipod na ipatakder. Ay kita nga raw no saan da mapadakal. Tinapatag.
Mapnakda, no anya ti adda kadakwada. Agyaman tayo latakan ni Apo Diyos, no anyaman ti adda. Ay, no siyak. Saan nakla makaangas no kasdi kabasit ti balay ko. Anwam ti dakal abalay ngay. Kat dudwa kayo mat kanila kay mau. Saan mo matla nga maitugot kan patay dahil tadakal abalayaw. No da kayo, kat mapnag kayo iti kasta akabibiyagyo. Da kami kan ni Danilo kat saan. Aramidan mi ti amin na pamuspusan. Tapno magunod mi, dagiti kayat mi agunodan. Itatanalpasan ti balay ta bakit? Lugan mo, ti sumaruno agatangan ta. Isumat lagayam ang nagpaaramid ka iti garahe iti sirok ti balay. Tadamat gayam planom agumatang iti lugan. Natural ah. Tapno adda service ta. No, adda kayat ta apapanan. Makapasyar ta nga rudan iti kayat ta pagpasyaran, Danilo. Una bakit? Talaga asaanan ang malapdan ti panagasinso ta. Kat gapo day taken kalakay. Gapo iti kinasirib mo. Apayan ako may kayo, tatang. Nakaumayak, tasimang padagiti sigud nga amaw. Nakagatang dagayam iti nalawa at daga dito'y asidaglaang. Kahit agbirbirok da iti pangitalkanda. Imbagak asikan ti alaan da. Kayat mo ka day. Una, tatang. Kabaalak matiyang trabaho iti daga? I-provide na kanu amin akasapulam. Kahit inton agapit ka. Agudwa kayaw iti maapit mau. Makaamu ka kanaw nuan na ti kayat mo nga imula. Tanalawa kanaw jay dagaan nagatang da. Ay, kat mayat tatang. Umay ka nga rudan, takuyugan ka mapan makisaw kadakwada. Mabit lang, tatang. Tagso ka ta. Umayak man mo't iti trabahom adaga, lakay. Tulungan ka iti trabahom. Sanin? Kabaalak mo ti trabaho ijay? Awan ngamin araramidok dito balay. Maburingak ditoy. Ala nga ron. Umay ka. Ngam, trabaho lang, di ka ba alam matrabahuan? Wen anya ayat ti madamang aramidom ijay. Agmulmula ak iti saba. Sayang na iti bakanti aluting awan na imula. O ala, tulungan ka. Isupay mat jay maitulong ko kan ka. Ne, aldaw mo't gaya maglakay. Naimasan tamot ng tinaturog. Anya turosan na ya. Alas 7 ah. Ala, ingka nga rin agluto ni timakan ta mga anak. Sakbay amapan ko bisitahan dagiti tao. Mabit lang nga ron. Anya ti kayat mo nga iluto kaya. Ha? Lakay, Ay. aging ginod mo Ay, sus! Anya ti aramidan ta. Nagpigsa ti ginginod. Karigatan ta ti rumor diti balay. Umay kan! Maulawa ka magna, Danilo. Ala, urayan ta ang medyo ikapsot na. Tumaray ta rumor. Nagpigsa tiging ganad, Ruben. Isardang mo pala ti araramidam katagtugaw ka. Diyos ko, kasyan na kami. Yadayo na kami tanyaman ng pagpagkadan. Manangaasi a Diyos. Saan na kami kumaabaybayan? Italagmikan ka ti amin. Natalgad tamat siguro dito. Awan mo't mabalin ang matumba ang may papakadata. Agaliptak talat na, Ruben. Agsayput ta iti aglawlaw. Ang mga nuad agtulid abato iti day ta abantay. Nagsardengan. Ang mga no ag aftershock. Umika, mapantay iti patad. Awanan ti balay talakay. Narba, napitpit pa iti kabarbaro alugan ang nakaparada iti sirok ti balay. Kasla mabagtita ka mangkit-kita iti kastoy na pasamak iti balay ta bakit? Napukap ti pundar ta iti pagdarik matlaang. Mga no, dapay mabalin ang maisalbar kadagiti gamit ta. Saan tamot na mabalin ti sumrag ti tabalay ta delikadaw. Kita man mati itsuraan na. Awanan ti dakkel a balay ta, Danilo. Awanan! Imbaglakit din saan ano ti balay ta bakit? Anda pagturugan ta ita arabi.
Ay, sapay la kumatawanan ti aftershock na. Sapay ko maa. Ngam kasapulan na tati panagridan. Hindi mo pala inayaban ni tatang dito'y balay. Tapno saan nga agmay-may sa ija balay na. Imbaga kita'y napan ko kinita. Ngam di na mapanawan ti balay na. Bareng taawanin nga agpaiso ti aftershock. Pare Ruben, umay kami man. Timak ni pari Danilo da siya. Pare. Inka ilukat tiri daw. Takitaam. Amangan no agpatulong. Mabitlay. Oh, Pare, pangaasim ko ma. Umay kami man makiturog. Maditi marikrik nan bakit. Aggurigor. Ket sana mabalin na maturog kami iti kanag nga awan man lati ulos may. apay. Anya tinapasama kiti balayo. Awanan ti balay mi Ruben. Narba, kat saan pa yan amabalin ti umunag? Ta delikado. Iso ang awan apulos na isalbar mi. No saan ati bagbagi mi laeng. Ala, umay kayo. Dito unag ti pagsasaritaan tayo. Awanan ti ilas-lastog mi abalay mi. Awan nagmamaayan na. Idinto ta ti balayo. Kasla awan na pasamak. Kasano, kat basit matla ti balay mi. Pasensya kayo na, no anyaman tinaisaw-sawang ko idi. Agbababawi kamin kani Danilo. Gapoy ti sana nasaya at nga inararamid mi. Kasta nga agpaiso. Pure narigat. Mga baruanan kami kani Joan nga awan lukon mi atao pare. Agyamanak na naka-Ameriskan pare. Daytoy siguro ti dusa mi. Gaputam mano ataon ti linukluko mi. Saan tayo ang mapakadaan ti isasangbay ti didigra? Iso akasayaatan ti agaramid iti nasayaat. Ken, kanayon tayo akiddawan ti panarabay ti Diyos. Agbalbaliw kamin kan ni Danilo. Ken amok nga awan ton ti mga lakanyak nga kontrata. Gaputa sigurado anarba amin dagiti patpatakder mi abalay. Saan nga ipalubos ti Diyos nga agnanayon ti dakas nga aramid pare. Nadaydayaw ka no nagbanugam ti anyaman a magunod mo. Iti sabali a bangir, maragsakan ti Dios kadagiti nalintag, kat ipayan na ida iti bendisyon. Ngam na ikay ti bendisyon, kadagiti madi ti aramid na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok ditoy drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbang nga oras kada kayo amin.